Hola chicos, bienvenidos otra vez a mi canal, las manualidades de Valentina. Hoy no estaremos haciendo manualidades, no sé por qué me gusta llamarle así, pero para que sean un Valentinini, que diga una Lexity, tienen que suscribirse al canal, activar la campanita de notificaciones para que no se pierdan ninguno de mis videos. Bueno, pues acá estoy con mi hermanita. Tenemos unos slime. Eran azul, pero yo les empecé a echar... Les eché una bolita de rubor. De rubor. Es café. Se hizo este color. Quiero que en los comentarios Bueno, no en los comentarios. Ajá, en los comentarios o que graben un video y me lo manden las personas que tienen mi WhatsApp. Que me lo manden. O sea, mis familiares. Y pues... díganme ahí en los comentarios o en el WhatsApp o en un video si lo pinto o así se ve bonito. Si se ve bonito con este color, dejen por la luz del sol. Así, como café verde. Ahí les va. Ahí está. O lo pinto. Si dicen que lo pinte, díganme de qué color y lo pintaré. Bueno, recuerden que tenemos a la venta mis portacubrebocas. Ya tú le dices qué nombre quieres. Búsquenlo en las redes sociales. Bueno, lo que hice para que se estirara así de mucho, porque no se estiraba así, es ponerle crema y talco. Voy a ponerle más crema. Ya talco ya le puse mucho y solo una vez le he puesto. Le voy a poner más crema y ahorita les muestro cómo lo incorporo de la crema y el slime. Por cierto, las bolitas se le caen, chicos. Bueno, ya le puse la crema. Lo que hago es estirarlo, es ponerle el slime encima de la crema. Estiro, pongo el slime arriba de la crema. Ya que le puse 2 capas de slime, lo que empiezo a hacer es batir. Ya sé que te vas a manchar de crema, pero tiene que ser crema para la mano. O para el pie, pues, o la cara, porque si nos hace daño esa crema, si es para otra cosa, nos podemos enfermar. Yo le puse, les digo, crema para pies, manos y cabeza. No, se le caen las bolitas, chicas, y mi hermanita las quiere agarrar y no puede. Aquí tiene este slime. Le di poquito y le falta más. ¿Dónde dejaste tu slime, Sa? Bueno, pues ya te quedaste con solo esto. Bueno, voy a hacer mala y te voy a dar tantito más. Ahí está, ya le di más. Ay, yo le voy a poner... Creo que se lo comió, chicos. Esperemos que no se lo haya comido, porque si no, algo le puede pasar y no queremos. Porque no sabemos con qué está hecho este slime. Lo compramos, no lo hice yo. ¡Uy! Oigan, ya estoy viendo como que se ve bonito de ese color, pero no tanto. Pónganme en los comentarios. Me encanta. Recuerden que también en los días de niño, en cumpleaños, también tenemos a la venta una paleta gigante y te meten dulces adentro. Miren. Yo ya me comí los dulces y le metí canicas. Bueno, ¿quieren que les muestre mis dibujos?
Ok, voy a ir por... Unos son como portadas que veo en TikTok, pero no las hago en la libreta porque no nos dejan hacer de ese tipo de portadas. Bueno, se los voy a mostrar, voy por ellos. Aquí está. Aquí dice mis dibujos. Por ejemplo, tengo este donde estoy yo y las cuatas, Alexa y las cuatas, Alexa, María José y Marisa. Les digo las portadas que no me dejan hacer en mis libretas. Esto, que mi mamá se llama Monse, a mi mamá Monse le gustan los tacos y de fruta los arándanos. A mi papá le gustan los camarones y de fruta las mandarinas. Hice este cactus que me falta colorearlo. La maceta. Aquí estaba haciendo algo. La verdad, sol, estrella. Un planeta, otro planeta que estaba haciendo otro planeta. La luna, no sé si ya lo había dicho. Alexa Tadeo. Una hamburguesa, patatas, cactus, mariposa, globos de corazones y arcoíris. Todos son kawaiis. Y pues tengo hojas por si quiero dibujar algo más.